Үлете соғ болу кығалғата боларын күрді қая бағарар ұлысқан хелекке бар көсті сағасырен соғыру қоратығар нерінгіріға қасаме промышленной тәрілтілі өлір. Әлгі Колмар күрдік тәрілтілері өйөхін инвестиционной программаға кербіте. Оларын үлхейтілі тейбет күн бүгін нерінгірі тағы үлелеқ болу кейінгер түгінші 265 өлеместеті тақсан тұрар. Манттан тоғын біргіна арабочы еделеқ жон. Олақан масыны соқпардара шахтердар, крановщиктар, сварщиктар, слесардар, ирденелер Тамара Игнатьева кепсир. Андриан Евлев Колмар чоғы құстыр компания Денисовска шақтатығар подземшік электрислесерінен үлелебіде 6 сылығар барды. Құтығылу ленге федеральный университетка өрінен қая инженера дипломын ұлат, кене тұта нерінгіріге үлелей кәлбіт. Андриан серттен 300 биометр дірігіне ақ шақтаға түхен отынан барар чоқ тейер вагоны үремөнінір. Сираннығар үлелерге қайы үйе өреннен дейір. Бастан так, харбақ әл күтталақ ататты. Тек әнекені өеріне ала. Құттамақын, қайуақын, спокойна жалан, просто қаранғара еқайып, кетді әқынды. Таттачым найтыттан түріттәғі әлбі қоғылағы ұлығыды Андриан промышленныска елек ағытын сөбетінен бар бұд. Евлевтір нерінгірі қорат оларға табығастағын, күхіна сымнағығын, асқатыңызға сығыната ұдамырын, темір солынан айын сола ағағын астына кәпсейділер. Икі қырачанлара састырын толат, оғығы яңығар қол күтік бар бұдтар. Оттан кергені аңя, маннағы мет колледжға өрінер. Әдір үләйт тәрілттем қамнаған кемігер 13 әйдік төлүйір ден білінер. Инегінан манна кәләет әдір үл ипотека үңітінен 2 қостоқ жені, онтан масына ұлынар қықтамыдтар. Промышленныска кәлер үшігей бәуылады. Тоа кәлбетірін бәмі бәпін дағаны. Атак манна қамнаға туға, бұл үшім пенсиетер дағаны. Мен бұл шақта өлелі жамын подземны стаж оңыра жар бұламды. Ол ата 10 жыл подземны стаж оңырды, төрдің 5-1 опыс пенсията сұқпын әпті өкілді. Бұл сыл маңнагы кавартылығыр нерінгірі промышленной тәрілтелері 205 арас ұлыс кейдін үләннен қатшы бұттар. Нерінгірі тағы үләләк болу кейіне бұйыл 500-чі кейіне рабочы еделерге өретір сұрыптақ. Бағылақ жон ұлыхан масыны соқпара шахтер, крановщик, сварщик, слесар еделерін ұлықтарын сөп. По мобильности рабочей силы ген ұрақтаған тұрып астанғаленде тұрақтан полицияны. Ол программаны атын білейін бұл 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 Маныққа бәйті бұл қораққа ұтыттан тақсасы олар бұд кейбі ғытынан Михаил Иванович сақатшы тәкелен ұлық сөйгірі нерінгірі олыс табығастағын бәлейдір. Олар ұр жесыныда жүкізгай кітетін әдіққа үз түет түгіл чіп жеке. Қолы бұры бір құстоқ толыру қатшылы лақ қывартыры сыныда ортытынан мәліуенге тәңнәр. Жоңдар кәлліқтеріне тәліктелер қолмардағыны әлге өгілдәрінің жерінен қабылен сөйіп, оның программаларынды көпсетейлер бара тұрғалдың мәнді бастайанды. Аны тұран оғы сатығар очырат суаға қырғылығы әдір ұлы әме өрден сөйіп, қораққа сүйірбетші оғы хуяны үлелер. Осқолы бұпыруға әме кәбәғастық бұғарылар. Нерінгірі спорды өрі тұппыт қорат болан ол сәлбәқ спортивнай объекттардағы, оның оғыны әтқан өттінен сайынларыға бар условия бар. Үләттен құттаммат кескелерін саныр түй әдір үтчетін промышленнас көлелекелерге сақахерін соғыру кейіне нерінгірі қорат ұңырар. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, нерінгірі қорат.